Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh ha! Ya, tabi menyadi, selamat tebaru kitai lemai tu. Tu kedua kali aku ngerakam tusun ke 30. Nama kebuah menyadi? Keterakam aku tumu tadi, tak padam elektrik. Utai nya nadai desep aku ba komputer tu tadi enda desep. Nya meh utai nya terlalu ngejut. Nya nyau baru poo iya ke nyuka tembu da. Tinggal berapa minit agi ka tembu. Nya alai aku nyau ngerakam baru mega nu poo. Nya meh penanggul menyadi penanggul ke enda ulih deh keseliah kitai. Pia mega ngarap ke kita besabar mega nganti ti aku empai nganjung nya. Laban beterudus inbox kita menyadi ukai siku ukai dua iku inbox aku ba Facebook enggau ba WhatsApp mega. Enda alah saut ku magang. Nah. Enti aku empai nganjung peda aku empai nganjung ketegal bisi penanggul nya menyadi au nemu aku ngaga gerah ba Facebook. Alai aku enggai enggai betangguh ke nya aku lalu nyambung tusun ke 30. Nya meh menyadi sida tubuh empat. Lalu ngenan diri empu ba punjung bukit di seberai rumah sida Ayum enggau sida Uging. Ketegal sida ke nganti penatai bala tuai rumah nya tadi ke didinga sida iya kendang tudah manjung ari seberai rumah. Pia mega dedinga enda jauh. Tudah antu gerasi mega ditemu sida iya bemunyi laban utai nya ke ngarung bala orang nya tadi menyadi. Nya meh tudah emparan madahka semua keresa semua utai dikena memagang. Tang agi benang mas ke nadai ilang nadai utai dikena. Nya meh tudah emparan lalu madah ga iya. Bisi ilang aki Gemuring Gading dalam temilah nya. Nya alai, tudah emparan lalu madah ngagai Benang Mas. Tu kena deh adi. Ilang aki embuh kitai. Rugi ga kitai enda ngena tu. Laban semua peturun kitai tau ngena ilang tu. Pia ku tudah Nyabur Sebayan madah ngagai Benang Mas. Nyadi seduai dua nya nyandau enggau Benang Mas menyadi enda kala ninga Gemuring Gading. Tu keterubah duai ninga laban enda kala dipadahka. Nya alai tudah Benang Mas lalu nyambut ilang ke desua ke tudah Emparan. Apo aka tu ilang orang tuai tu aki embuh kitai ti ke sebut di nya. Eba aku aka. Enda ulih aku nguna tu. Laban nilang tu enda tau enda dibasaka aku. Semina kita ke lelaki aja ulih ngena ilang. Nya jaku tudah Benang Mas ngagai tudah Emparan. Nya meh benung tudah mak Benang Mas ke bejaku nya tadi menyadi. Sekali didingai kangau tali ati ke bemunyi munyi tu. Uchu aku Benang Mas. Aku meh Jemuring Gading aki embuh kita. Ke diatu semua kami ka meda. Ka meda ichit aku ke indu ulih ngena ilang aku nya tauka enda. Nya alai uchu, ketegal di ngembuan penemu ke tinggi ari orang bukai, taja pan di indu, tang aku enggai enda madah di patut ngena nya dulu. Lalu sulat tanduk nya muak di nya. Taja pan nya bisa uchu, tang empai maya di nguna. Laban bisi maya pejalai di ila, di patut nguna utai nya. Anang guai ngamahka sulat tanduk nyamuk di kebisa nya. Laban ajar ku uchu, semina tulang jelu aja ulih munuh jelu. Pia mega, anang nguna sulat nya enggau utai ke sengapa. Baka darah orang nya kena mereti, kena menuku. Nya alai bunuh mengena ilang aku. Ilang aki kita kenang patut ke diatu. Ila medi nguna sulat tanduk nyamuk nya ba pejalai di kediri ila uchu. Nya baru di nguna sulat nya. Sereta meh jaku aki Gemuring ari sebayan nyin ngena tali ati ngelawa benang mas menyadi. Ada nyepar mega kilat lalu mangka ke ilang aki Jemuring nya tadi lalu ngemanjai ke diri empu. Peda ilang aki Jemuring lalu berasap lalu ngemansut ke api meh iya nya mega. Lalu tudah benang mas. Depeda mega benang mas da nya lalu gegetar menyadi. Nya utai ke nyadi. Ilang aki muring nya tadi lalu muka diri empu ari sarung. Nya meh kenu ku jerita. Bala sida apai enggau indai sida di Panggau Libau, Kumang enggau Keling mega sama meda utai ke nyadi laban sida nilik ari tajau. Mulut tajau Keling. Tajau pesaka sida segi besai menyadi enda alah tujuh pemerap. Diatu sida nyu betegitik ati sida iya meda uchu sida benang mas benung megai ilang aki tuai endang ilang pesaka orang Panggau Libau. Nya meh menyadi nadai mega bangat pengelama ilang nya ke udah nyintak diri empu. Dia da bala orang telalu datai ngelawa endur sida empat ke bediri ngenan diri empu menyadi. Ada lalu dipelung kurang sida iya, dipusin kurang sida da tengah sida iya empat. No. Nya meh tudah Bujang Lang, tudah Emparan merening mua tudah Ayum enggau Uging. Empu. Pedis amat ati duai meratika tudah Ayum enggau Uging. Endang segi ka datai. Deka ngenyangkai ke jari diri empu ngagai seduai iya. Nya maya nya, tudah Emparan lalu nyebut ngagai sida menyadi nya tadi sama ngangkatka ilang diri empu. Emparan lalu ngangkatka nyabur iya. Tekala nya mega ada beguntur mega bekilat lalu ujan mega bekesepur labuh ari langit nyin. Nya meh panjung tubuh 20 lebih iku ke mengerapat sida iya empat tadi telalu nganjak sida iya mantap sida iya empat. Nah. Tudah nyabur sebayan lalu mekechit ngagai dan kayu ke ari atas. Iya merati ke dulu bala menyadi inya bepantap. Nya meh tudah Bujang Lang lalu danjak kurang mua ari tisi mua ari ili. Pia mega tudah nyandau mua ari ulu. Lalu benang mas di tengah-tengah. Ha? Nyadi tuai rumah Ayum enggau Uging bedau enggau orang bepantap. Semina tubuh bukai nya manuk sabung tuai rumah nya ke benung betachah ngelaban setubuh tiga ke dia. Ha? Bebendar sida bepantap nyadi. Tudah benang mas nyu pekechit kiba pekechit kanan mega iya. Depantap sida iya sama bela liat sama bela kering laban orang nya mega ditulung antu gerasi. Nya utai ke nyadi meh nya. Anyu bekesetak da utai dia patah. Semua utai ke tumbuh, semua kayu bebendar degasak sida iya menyadi da dinga ari rumah sida nyin di seberai din. Ha? Nya meh orang ke ninga pantap ilang semua bereding dedinga menyadi. Huh. Nang ukai utai ke nyamai dedinga sida iya. Enda tebaka betachah mama amat. Laban tubuh 20 iku orang nya ke bukai nya endang ditulung antu gerasi munyi ku aku nya tadi. Nya meh tudah benang mas. Iya lalu ngerapat mega. Semua orang nya dia. Depumpung iya pala nguji menyadi tang liat amat mega. Nya utai ke nyadi. Taja pa maya nya iya ngena ilang aki jemuring. Nya iya bengasaika. Nama alai ilang aki tu beketu? Pia deh kerunding iya menyadi. Tenda tepakai ke utai. Ada berunding baru mega iya apo. Engka bisi penyalah ilang tu pia deh ku jaku. Lalu tekala nya mega. Tudah Junau semalau lemai. Laban iya beratika tudah endu benang mas kusil-kusil ngena ilang aki gemuring. Dia tudah Junau mega lalu nganjung semua tulang iya menyadi ngagai tudah benang mas ngambi kulih miau ke ilang nya ngena chara ke betul. Ari atas nyin, ari panggau nyin, tudah Junau semalau lemai nganjung semua utai ke patut ngagai ati tudah benang mas. Nya meh tudah nya depeda mega tudah nyandau batu ilau. Iya ngena ilang nerabang kumbai iya endang segi patut laban iya segi anak uncha enggau unching. Ada pantap rembang iya kulu rembang iya kiba menyadi. Tang orang mega sama bela bangat liat. Nya ke ngasuh sida iya ukai muntang mega ngereja ke tubuh ke 20 iku nya manuk sabung tuai rumah. No. Pantap sida bepantap selemai-lemai-lemai nya. Laban maya nya aku udah ngalih tengah hari menyadi. Nya memeda ke baka nya. Tenyu lalu enda alah pantap. Tubuh 20 iku lalu empai bakal. Nya mah tudah. Nyabur sebayan lalu berati ke semua utai nya menyadi indah enda baka menua iya ke ngelaban Raja Remaung suba. Enda tau enda Raja Remaung dulu mati baru orang bukai tau mati. Nya utai ke nyadi menyadi. Nya meh tudah nyabur sebayan ke pedis amat ati meh nya menyadi nyubaka jelu-jelu iya udah nya mata iya lalu melut. Tubuh iya lalu bebali bebali. Ha? Depeda mega nyabur ke depegai iya nya nyabur aki ke kemping padi. Tenyu beapi-api, nyu begenyeling. Silau berati ka nyabur nya menyadi. Nya mia lalu enggau panju pepanjung tudah nyabur sebayan emparan telalu mekechit nurun kediri empu ari dan kayu nya. Diatu ati tudah nyabur sebayan. Pedis amat. Nyadi bala bukai nya agi bepantap, sida nyandau batu ilau, sida bujang lang, sida benang mas agi bepantap. Tang menda ulih ngenelih ke orang bukai nya. Nya metudah emparan lalu mansang ngagai tiga iku orang ke bediri di degi nya. Pemedis ati emparan enda alah tagang agi, enda alah retat ke agi. Datai iya dia menyadi telalu mekechit ti ngagai tuai rumah, telalu diperekuh kai tuai rumah. Ha? Nya utai ke nyadi. Maya nya mega Ayum enggau Uging lalu merekuh ke tudah emparan mega. Sida iya nyu nadai bekena ka nyabur nadai bekena ke ilang agi. Lebuh sida tiga sida empat ke beperekuh menyadi tiga iku merekuh ke tudah emparan. Nya meh lebuh sida tiga nya kereja ke emparan nyu asai ke merekuh ke batu anchau merekuh ke tubuh emparan. Nyepi diri empu kena alah degasak ke emparan. Dambi tuai rumah nya tadi. Ilang iya ada depantap ke ba tubuh emparan. Nya meh ilang iya lalu patah. Nyu reding tubuh emparan menyadi. Maya nya, iya udah pedis ati. Nya meh tudah Ayum enggau Uging mega nguji mantap tubuh emparan. Maya nya emparan tengelak kediri empu iya depantap orang menyadi laban iya udah pedis ati. Nya meh tudah benang mas ke merati ke aka nyabur sebayan nyeling iya puh berantu aka emparan. Tudah nyandau mega bekenya. Ninga orang mantap tubuh emparan munyi ke mantap batu anchau. Bujang Lang bekenya merati ke nya menyadi nya meh bala bukai telalu teketu. Sida meda tudah emparan ke bekenya. Repantap mega tudah Uging enggau Ayum nya tadi peda duku seduai mega patah. Nya meh tudah Ayum enggau Uging lalu belanda seduai menyadi ngingat ke dependai din ke bisi batu sigi besai. Nyau seduai ngambi nya menyadi ngambi batu. Dia da bala bukai ke tubuh 20 iku ke bepantap enggau benang mas enggau nyandau. Enggau Bujang Lang tadi lalu ngetu. Sida lalu mansang mega ngerapat tudah emparan. Ada da pantap sida memagang tubuh emparan menyadi. Tang semua ilang sida iya, semua duku pengayau sida iya patah magang. Degasak ke tubuh emparan. Maya nya tubuh emparan ukai baka tubuh mensia ke dipeda sida iya agi. Tubuh emparan berasap. Nya meh tudah Bujang Lang lalu nelai endu Benang Mas enggau tudah Nyandau. Ketisi kitai ketiga ngelak kaka emparan ngelaban sida iya. Pia deh ku jaku. Nya meh meda ke baka nya. Meda ke enda alah pantap sida iya, nya meh sida sama bela merekuh ke tudah emparan nyadi. Tugung tubuh sida ke ngemayuh-mayuh nya tak sekali tudah emparan. Nah, tusah ke nyebut nya menyadi. Alu kesai ke iya peda tepelanting bala sekeda nyin. Tegasak ke tudah emparan. Nya meh Uging enggau Ayum tadi sama nanggung batu sigi besai amat. Ari ai nyin, laban neba runding seduai iya, tubuh emparan baka batu. Enda tau enda tungku ngena batu mega kini ngambika tubuh nya pechah. Pia ku jaku. Meda tudah Ayum enggau Uging ke bebendar nanggung batu nya niki bukit nya meh orang bukai mega betulung ke Ayum enggau Uging. Maya nya menyadi, sida sama nanggung batu nya besai besai batu nya. Iya meh semudah datai dia. Nya meh Bujang Lang nyandau enggau benang mas mega. Amat nyuga getar ati sida iya. Engka tudah emparan enda ulih nyeliah ke batu ke besai nya ka kena orang nikau iya. Neh. Nya meh batu nya tadi tak lalu dengkah ke sida ba mua ke nya ke dia. Nya meh sida lalu betangkap ke tudah emparan. Ar tangkap sida iya emparan kenu ku jerita. Dikesai ke emparan mega. Nyu ngejung ke bala sida mega tepelanting tepangka ba batu nya. Nya tudah benang mas mega. Nyu bebendar iya ngetat ke diri empu. Meda orang nya kena nemu mati. Nya meh pengujung dia lalu benang mas lalu madah ngagai aki iya Muring. Aki, diatu baru ku ngena ilang ni ba Maman. Tadi aku sigi enda ngena nya ba Maman. Laban aku semina ngasai ke iya. Nya alai, peda meh aki, nama utai ke nyadi. Nya meninga benang mas ke munyi nya menyadi, tudah nyandau mega lalu pedis ati. Tekala nya ilang nerabang kumbai tak bepusin menyadi ba atas pala iya. Nah, nadai deh pegai tudah. Ilang nerabang kumbai nya nitih ke ati iya udah nya. Laban ngelama tu iya enda nemu ngena ilang nya menyadi. Nya alai sida iya mantap nya tadi enda telih. Nah, tudah uncha bekenya. Iya ka ngasuh anak iya nya ngasai ke ilang nya ngena ati. Pia mega sepengudah ke diberi junau runding ati nya tadi ngagai endu benang mas, baru endu benang mas ngasai ke semua utai. Meda dua-dua nya menyadi, kudah angat ati bekenya sida tiga emparan ngunta nya, nya tudah. Bujang Lang mega, iya lalu macha semua utai ke patut menyadi. Lalu dipurus iya mega ilang iya, endang ilang panchar kilat iya empu. Semua orang nya nadai agi senyata sida iya menyadi, ketegal ke patah Udah dikena sida iya mantap tubuh emparan. Nyadi tudah emparan agi bebendar nya bebalut enggau orang nya ke dia. Nya alai ditangkap sida tubuh emparan lalu ditungku sida ngena batu ke besai nya menyadi. Tang ukai emparan ke pechah. Tang batu ke besai nya ke tepambar pechah dipangka ke sida ba tubuh emparan. Nya meh tudah Bujang Lang lalu manjung madah ngagai tudah Emparan. Menyadi ku Emparan, Kena nyabur dik. Kitai diatu, tu maya kitai ngena senyata kitai empu ngambika sida tu nemu. Nya menyadi adalah angkat tudah nyabur sebayan lalu ngambi nyabur iya nya tadi ke deleka ke iya. Nya meh iya lalu mantap nyimpung tubuh tuai rumah menyadi peda terlalu putus dua. Degasak ke duku nyabur sebayan ai nya. Nadai utai enda alah bunuh ngena nyabur nya. Pia mega Bujang Lang lalu mekechit mega iya menyadi lalu narit ke buk tudah Uging. Ada de pulas ke iya de pelawik ke iya pala tudah Uging lalu desayat tudah Bujang Lang sekali nyayat mega menyadi peda teketik. Pala inya. Tudah nyandau ke bediri ari tadi mega meda tudah Bujang Lang. Udah ngaga tudah Uging mekenya dia lalu mengkechit mega iya ngagai tubuh tudah Ayum. Adat pelawik depusin ke iya mega nya lalu dipanggal ke ba batu anchau. Tak lalu ditetak iya pala tudah Ayum mega menyadi. Nya meh pala Ayum lalu bebelat ke parung ke baruh kin ke baruh bukit. Degasak ke tudah nyandau ngena ilang nerabang kumbai. No. Nyadi tudah benang mas laban iya ke megai ilang aki Jemuring. Bala orang bukai nya tadi nyu getar-getar meda utai ke nyadi nya meh nya. Ilang aki Jemuring tenyu bepusin kediri empu mega ngeliling tubuh tudang benang mas. Nya utai ke nyadi. Nya meh tudah benang mas tak lalu ngajihka duku aki Jemuring nya menyadi mantap kediri empu ngagai semua tubuh orang nya. Nadai pengelama tebaka ke nesap eh madang kemiding aja menyadi. Semua orang nya tumbang magang. Degasak ke tudah benang mas. Laban iya udah ulih ngasai ke diri empu bekena ke ilang nya. Nama ne? Ambis silik meh bala tuai rumah, bala Ayum, bala Uging degasak ke sida iya empat. Ni nya dia. Mensia sida nya. Taja deh tulung gerasi. Tadi ni ulih laban. Gaya pengidup orang Panggau enda sebaka enggau utai bukai. Nya alai tudah nyabur sebayan laban iya ke agi gitik-gitik menyadi. Tar tanggung iya siti-siti-siti tubuh tempalung ke baruh kin ke memagang. Nya meh nyu muchau iya. Nadai guna kita tu. Pia deh ku jaku. Tubuh 20 iku manuk sabung tudah tu rumah. Sepunda nya mega. Tudah emparan laban ke pedis ati. Da ambi iya tubuh tudah Uging. Ambi iya tubuh tudah Ayum mega enggau tuai rumah. Nya iya lalu ngemai sida tubuh empat nya sama ngayun ke tubuh nya ngambi ke ulih datai din detanju orang ba rumah panjai din lak sida nemu orang nya udah parai. Pia deh ku jaku. Nya meh sida tubuh empat menyadi sama nguda diri empu. Ada ngayun ke bangkai tuai rumah. Semuti ke enda didinga menyadi bangkai tuai rumah. Ada lapu-lapu mega bangkai nya. Nyentuk ke bangkai nya ada meredup ninggang tanju iya empu. Nya meh orang ba rumah panjai ke meda utai ke nyadi menyadi amat nyu. Takut memagang. Amat berantu orang tu pia ku jaku. Tubuh Ayum enggau Uging mega betanggung sida iya empat. Ar tikau ke sida tempalung ke sida mega menyadi dayun ke sida iya. Nyentuk ke tubuh dua iku nya mega lalu ninggang tanju sida iya empu. Nya meh orang meda utai ke nyelai Pungkan tubuh ke nadai pala. Peda da nerengkah ke terimpu ba tanju sida ke terumah panjai din menyadi. Nemu meh sida diatu. Nya baru tudah emparan puas ati. Nya baru Bujang Lang puas ati nyandau enggau benang mas mega baka nya. Gaga mega sida empat. Nya keterubah sida empat begulai. Napat ka ngereja ka menua munsuh ke baka nya. Nya alai menyadi, dia da Bujang Lang lalu madah ngagai Emparan. Semengudah Emparan diberi iya ai, ngirup ai. Nya kena nyelap ka ati Emparan. Nasit Emparan tu enda baka suba menyadi. Sekumbang iya ke udah ada baru, iya ulih ngenyelap ke diri empu. Udah nya, tudah Bujang Lang bejaku, Pala Ayum enggau Uging ditepu tua ditu. Pia ku tudah Bujang Lang. Laban pala seduai nya deka danjung tua ngagai menua Apai Jenang. Pia ku seduai iya. Nya tudah Emparan lalu bejaku ngagai. Bujang Lang enggal. Nadai guna danjung pala nyu enggal. Ngiruh tua. Laban aku udah nelai aya apai jenang. Anang irau ke nya. Aku udah madah ke iya kediri. Tua nikau nempalung ke aja pala nyu enggal. Lak ke pala nya labuh di menua. Ba ruai Apai Jenang din. Nya mai digaga tua. Anang irau ke nya. Pia deh ku jaku. Lalu tekala nya mega menyadi pala Ayum enggau Uging alu diselinting seduai iya tunga adap ke menua sida Apai Jenang. Lalu dajih ke tudah benang mas mega pala nya ulih ditikau ke seduai dua nya menyadi. Nya lalu ditikau ke seduai menyadi laban ke segi orang berantu orang ke kering nadai tekena alah. Nya meh kenu ku jerita umbas iya pengelama pala nya nerebai ke empu ke ditikau ke seduai iya menyadi lelapu-lapu. Denya lalu terengkah ba ruai sida Apai Jenang din. Nyadi maya nya tudah Apai Jenang benung nungkun insap iya. Nyut kenyit tudah Apai Jenang menyadi ninga utai kelabuh ba terutu atap atas nyin. Ninga utai nya tadi lalu bebelat. Bebelat utai kelabuh nya ba atap tadi labuh ngagai terutu ai ujan teritik ari tanya nya tadi ke tanju. Nya meh meda pala menyadi pu nyu tekenyit iya. Nya baru iya nemu. Oh. Udah meh tu udah bebalas Emparan enggau Bujang Lang. Pia deh ku jaku. Lantang mega ati iya menyadi. Iya nemu seduai dua nya endang seri ngamatka semaya ngamatka danji diri empu ke ka munuh Ayum enggau Uging. Nya alai, sepengudah tembu semua utai ke dikereja, dia da tudah nyandau lalu madah ke sida iya empat, Mupuk mega kitai. Anang enda mupuk. Pia deh ku jaku. Udah nya benang mas mega lalu nuduk ke diri empu mega maya nya taja aka nyandau ngemai mupuk. Eh nama deh adi? Nama adi nuduk? Pia deh ku jaku. Beketu ku tu aka. Pia ku iya nganu nyandau. Semaya tua suba ngagai aki enggau ini datas din. Semina nulung aka tua emparan ketegal iya bulih penusah. Nya janji tua danji tua suba. Tua enda tau bula ke danji nya ka. Nya alai pelaba aku aka ku emparan naka tu mega kenui aka nyandau nyaup di dalam penusah. Lalu kami duai enda tau enda mulai ke diri empu ke Panggau baru. Laban kami duai mega bisi pejalai, pejalai kami duai empu kediri mega. Nya alai ngarap ke pejalai di mujur aka. Pia mega ngagai di unggal menyadi ngarap ke di ila mega anang enda nemuai ngagai kami ke Panggau. Enti dulih nemuai kia. Pia ku tudah benang mas nganu Bujang Lang. Nama deh menyadi semudah ke betabi, semudah ke padah beperening pangan diri empu. Nya meh tudah emparan, tudah Bujang Lang berasai enda nyamai. Ninga nyandau enggau benang mas deka mupuk mulai ke diri empu ke Panggau Libau. Udah nya mega tudah emparan. Lalu madah ngagai aka adi dua iku nya, Bejimat mupuk, bejimat pulai. Lalu iya mega madah ngagai tudah Bujang Lang, Kapa duai enda pulai enggau laban seduai sigi nulung tuan aka tu aja. Pia deh ku jaku. Nya alai nadai mega bangat pengelama menyadi sebedau ke mupuk dia benang mas. Lalu meri perecha siti ngagai tudah Bujang Lang laban Bujang Lang kala meri iya gelang. Tu menyadi ke tanda aku bebalas ke gelang di laban di udah meri aku gelang. Nya alai aku mega meri di perecha tu lalu utai tu endang sigi dijait endang sigi ditenun aku empu. Bai meh menyadi ke pengingat kala udah begulai. Pia deh ku jaku. Nya enda pengelama udah nya menyadi. Tudah Bunang Mas lalu ngajih ke seduai iya nyandau Batu Ilau ngelesap ke diri empu lalu mulai ke diri empu nerebai diri empu ke langit kin nengah pusin puput angin nitih ke puchau iya empu nitih ke ajih iya empu laban Benang Mas endang pandai ajih. Nya utai ke nyadi menyadi lalu pulai mega seduai ke Panggau Libau mai berita mai semua utai pekara ke patut. Nya alai sepengudah ke ditinggal ke Nyandau enggau Benang Mas dia tudah Emparan lalu madah mega ngagai Bujang Lang mupuk tua anggal tua neruska pejalai tua empu ngiga orang ke patut. Pia tu ke jaku. Nya meh seduai lalu nyingkang nyadi. Tudah udi pangan diri empu duai nyingkang neruska pejalai diri empu. Nya meh enda datai enda lama udah nya duai lalu datai ba simpang jalai. Lebuh ke datai dia, dia Bujang Lang lalu madah ngagai iya. Unggal Emparan. Pelaba aku. Enda ulih tua begulai jalai unggal. Laban aku ngiga menyadi aku, di mega ngiga orang ke dalam ati di. Nya alai ka penda beserara mega tua tu menyadi ngiga jalai kediri empu. Nya alai Bujang Lang enggau Nyabur Sebayan serara, kitai pen ninggal ke tu ba tusun ke 30 nganti betemu ba tusun 31. Mupuk aku menyadi. Terima kasih.